Song, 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 song. Check. 1, 2, sound. Sound, sound.
Diyos, maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa, mantinerun tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Si Isay man na nagsasabuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo, ang si Isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya, asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso, sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sato, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat for birthday blessing ni Mercy Bahamundi and family. Pasasalamat kang Mendoza family, ni Roy Buenconsejo and family, Buenconsejo and Balbuena family, asin ni Roby Ann Sikat. Special na intensyon kahagadan kang Mendoza family for fast recovery of Max and Camille, kahagadan ni Tenerife family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family, Stephanie, dulot ni Mr. Ramon Santillan and family, kalag ni Mercy, dulot ni Malui. Para kay Eleanor Protasio Sr. asin Totoy, kang Bandagosa family, para kay Paulina asin sa gabos na kalag ni kahagadan ni Abilina M. Rontas and family, para kina Petronelia Pasiano asin Hoertensia, kang Sigson family, kalag ni Eduardo, Angel, Ricarda, Herminia, Eduardo, Alfonso, Teresa, Efren and Anita, Diosdado, Arturo, Visitacion,
asin for all souls in purgatory, kahagadan kang Mendoza family, para sa kalag ni Ruben, ni Ana Panopio, para sa kalag ni Estepin, kahagadan ni Cynthia Oreste and children, sa kalag ni Jesus, Seriaca, Ronald Joseph, Cancano family, sa kalag ni Ronaldo, Salvacion, Lailani, Configuracion family, for all souls in purgatory, kahagadan ni Robbie Ansikat, asin sa kalag ni Lydia, Eduardo, Rosalina, asin Moises, kang Sadile family. Ngunyan, misa antisipada sa Domingo de Ramos dapit sa pasyon kan kagurangnan. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Sa Father. ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada para sa agang Domingo, na kulsain sa tuyang isa celebrar, an Domingo de Ramos. An selebrasyon na ini iyo po an minapoon, kan selebrasyon kan Simana Santa. Sarong simana na hihingawahon niya to, maging makahulugan, maging mabunga para sa to, asin maging sarong simanang santa o banal. Kaya hingawahon ta, na sa paagi kaining sa tuyang liturhiyang ngunyan, asin sa paagi kan sa tuyang mga maabot na selebrasyon, padagos kitang makisumaro sa pagsakit, kagadanan kan sa tuyang kagurangnan, tanganing magkaniko man kitang makisumaro sa iyang kapangganahan o pagkabuhay liwat. Midbidon ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamipi kita, O Diyos na makakamhan sa paman, sa pagpaarog kad halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an sa mong paraligtas, asin magpaasan kan krus, kaugaying warasan,
na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski na nga ni nasasambit ini sa kapiyastahan nin pagbunyag kan sa tong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos, siya daw ang hade kay itong panahon o ang Mesiyas na maabot. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos, nagtaos ako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghingowang maghatod ning tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukawan sa kong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin day ako nagtumang, nabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nag-uulog-ulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinuyong-kuyungan payo. Naglaom siya sa kagurangnan. Siya iligtas siya. Siya agawan niya. Kung siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam. Lupunin mga maraot, naglikos sako. Linabot nindaan sa kong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko ang gapos kung lang. Minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binarangabangan ninda sa indan sa kong mga gubing, asinan sa kong bado sinugalan. Alaga di ka kagurangnan, day ka magrayo. O kusog ko, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imungaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan katiriponan o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya. O gabos na kapagarakyan ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitio sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinapnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man ipinagrorokyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, dai siya napahuna na makapantay ang Diyos. Nasa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo, sayod na tao. Nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya an ngaran na labi pa sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, an gabos na tuhod magluhod, an langit nun, an daga nun, asin an taga-irarom kan daga, asin an gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Hesu Kristo, sa kamurawayang kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An pasyon de Jesucristong kagurangnan, sosog kisan Mateo. Dangan naglakaw ang saro sa 12, an inaapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puon na padi, asin nagsabi, Ano ang buhot nindong itaos ako, kung ipaubaya ko siya sa indo? nagkasundo sinda na bayadan siya nin tulong-pulong pidasong plata. Poon ka ito, naghanap siya nin pagkakataon na ipasaluib si Jesus. Enot na aldaw kan fiesta kan tinapay na daing libedora. Nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sa pagsabi. Sain mo buot na yandam ika para magkakan kan Pasko. Nagsabi siya, Magduman kamo sa syudad, sa tawong ito, asin sabihan nindo siya, ang maestro nagsasabi, ang panahon ko haranina. Sa saindo ako maselebrar kan Pasko, kaiba kan sa kong mga disipulos. ginibo kan mga disipulos ang ipinagbuot sa inda ni Jesus, asin inamdam ang Pasko. Pag sinarom, nakahandig siya kaiba kan 12, mantang sinda nagkakakan, nagsabi siya, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ang saro sa indo mapasaluhib sa ko. namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi, lambang saro sa iya. Ako kaya kagurangnan, Nagsimbag siya, An nakisawsaw sa mangko, iyan ang mapasaluhib sa ko, an aki kan tawo naglalakaw, sosog sa sinura dapit sa iya. Alagad, sa tawong iyan, na mapasaluhib sa aki kan tawo, marhay kuta sa iya kunda inamundag ang tawong iyan. nagsimbag si Judas na iyon na ngani ang pasaluib sa iya. Ako kaya, Rabi, Ang sabi sa iya, Ika nagtarab. mantang sinda nagkakakan, nagkuha si Jesus nin tinapay asin nagbindisyon. Binaak asin pagtao sa mga disipulos nagsabi, Ako kakana ini an sa kong hawak. dangan kinuaan kalis asin nagpasalamat. Inom kamo gabos digdi, inian sa kong dugo, kantipan na pinapabulos para sa dakol, para sa kapatawaranin mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, puon nyan daina ako mainom kaining bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, na kaibanindo inim bago inumon ko sa kahadean kan sa kong ama. Pakaawit nin himno, nagluwas sinda pabukid kan mga olivo. Dangan ang sabi sa inda ni Jesus, Gabos kamo mapapadungkal, hulis ako sa bangging ini, tanasusurat, hahampakon ko an pastor, asin magkakawararak ang mga karnero kan aripunpon, alagad, pakatapos, bangonon mainot ako sa inda sa Galilea. nagsimbag sa iya si Pedro. kunan gabos mapapadungkal, huli sa imo, ako day lamang mapapadungkal. Nagsabi sa iya si Jesus, Amen. Nagsasabi ako sa imo ngunya na banggi bago magturaok ang sulog, makatulo mo akong ninigaran. ang sabi sa iya ni Pedro, Ipagkaipupang kaiba mo akong magadan, day kata lamang ninigaran. siring man ang sinabi kan gabos na disipulos. Gangan nakaabot si Jesus kaiba ninda sa takulod na inaapod Getsemane, asin nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw ka mo dingdi, sagkod na yaong pa ako duman na nagpapamibi. iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya mamundo sa kamahurasa, dangan ang sabi sa inda, Mamundoan sa kong kalag, sagkod sa kagadanan, magpawalat ka mo digdi, asin magpuka kaiba ko. sa oro inutan, nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama ko, kung pwede, lihisan ako kan kalis na ini. Alagad ba kong sosog sa buot ko, kundi sosog sa imo? Nagduman siya sa mga disipulos asin naabtan sinda na nagtuturog. Ang sabi ki Pedro, Dai pala nindo kaya magbantay sa rong oras na kaiba ko. Magpuka kamo asin magpamibi tanganing dai kamo mapasubo sa sugot. Ang espiritu andam, alagad ang laman maluya. giraray ikaduwang beses, naghali siya asin nagpamibi. Ama ko, kung dai pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari ang buot mo. Nagbalik siya giraray asin naabtan sindang nagtuturog, taan sa indang mga mata magagabat. Binayaan sinda giraray,
Naghali siya asin nagpamibi. Ikatulong beses, parehong tataramon an inuulit. Dangan nagpasiring siya sa mga disipulos asin nagsabi sa inda. Sige, magtuturog kamo, asin magpahingalo. Uya, haranina an oras, asin ang akin hintawo ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uya, haranina an pasaluhim sako. Nagtatarampa siya, uya uminabot si Judas, saro kan 12. Asin kaiba niya dakul na katawohan, dara mga espada asin mga badas. Hali sa mga puunapadi sa mga gurang kan banwaan, an pasaluib nagtao sa inda nintanda na ansabi. Anhadukan ko iyan, dako pa. Asin tulos pagdulog kay Jesus nagsabi. Tara, Rabi. Asin huminadok nagayo sa iya, si Jesus nagsabi sa iya. Katuod, kaya kapalanyaon. Dangan nagdaguso sinda, kinaptan si Jesus asin dinakop, saro sa kairiban ni Jesus iginawgaw ang kamot, hinugkot ang sa iyang espada, tinigbas ang surugoon kan poon na padi, asin pinalungan kan talinga. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus. Balikan ang espada mo sa sarungan. Taan gabos na nagagamit ni espada sa espada magagadan. O sa paghuna mo, day ako makakapag-apod kan sa kong ama na padarahan ako ngunyanin 12 hukbo nin mga angheles. Panoongon yan mauutob ang kasuratan kan kaipuhan na mangyari ang siring. Kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawohan. Siring sa pagdagsang sa satong parahabon nagluwas kamo. Dara, mga espada asin bada sa pagdakop sako. Pero aldaw sa templo, nagtutukaw ako. Nagtutukdo asin day nindo dinakop. Alagad inigabos nangyari, tanganing mautob ang mga kasuratan kan mga profeta. Dangan ang mga disipulos binayaan siya, nagdulag. Binara si Jesus kan mga nagdakop sa iya ki Caifas na puon na padi, kung sa natipon ang mga eskribas asin ang mga gurang. Si Pedro nagsusunod puon na padi, kung sa natipon ang mga eskriba asin mga gurang, sagkod sa looban kan puon na padi. Nagdago sa laog asin tuminukaw kaiba kan mga surugoon sa paghiling kan mangyayari. Ang mga puon na padi asin bilog na Sanhedrin naghahanap nin putik na saksi laban kay Jesus, tangani siyang ikapagadan. Alagad, mayo sindang nakua, dawa na nga ni dakul ang nagdulok na saksing putik. Sa huri, may nagdulok na duwa na suminabi. Ini nagsabi, magagaba ko ang santuaryo kan Diyos, asin sa tulong aldaw ikakatugdok. Nagtindog ang puon na padi asin nagsabi sa iya. Mayo kang isisimbag, ano ang isinasaraksi ka ini laban sa imo. Alagad si Jesus mayo sa nanggirong. Ang puon na padi nagsabi sa iya. Pinapasumpa ka sa atubang kan Diyos na buhay. Isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, ang aki kan Diyos. Ang sabi sa iya ni Jesus. Ika nagtaram, asin ta nagsasabi ako sa indo, puon ngunyan mahihiling nindo ang aki kan tawo, nagtutukaw sa tuo kan makakamhan, asin nagdigdi sa ibabaw kan panganuron kan langit. Dangan ginisi kan puon na padi ang sa iyang gubing, mantang nagsasabi. Naglanghad, ano pang saksiyan kay Puhan? Hilnga, ngunya na dangog nindo ang paglanghad. Ano sa paghuna nindo? Nagsimbag sinda. Sukat siyang Banwaan, gadanan. sukat siyang gadanon. Dangan linutaban siya sa lalawgon asin hinampak. Sinampaling kan iba mantang sinasabihan. Hulaan mo para sa mo, Kristo. Si Isay ang naghampak sa imo. Si Pedro nagtutukaw sa luwa sa looban. Nagdulok sa iya ang sarong uripo na babae na ansabi. Ikaman kaiba ni Jesus sa Galileo. Alagad nagnigar siya sa atubang kan gabos na ansabi. Dai ko aram kung ano ang sinasabi mo. Pagluwas pagrangkahan, nahiling siya nin sa Roma na surugoon na babae. Ansabi kaini sa mga yaon duman. Ang tawong iyan kaiba ni Jesus na Nazareno. Giraray nagnigar siya na may pagsumpa. Dai ko midbid ang taong iyan. Dai naghaloy nagdulok ang mga nakatindog asin nagsabi kay Pedro. Totoo, ikaman saro sa inda, napatian sa imong pagtaram, nagpapamidbid sa imo.
Dangan nagpuon siya pagraway asin pagsumpa. Daiko medbid ang taong iyan. Asin tulos may sulog na tuminuraok. Narumduman ni Pedro ang tataramon ni Jesus, bago ang sulog magturaok, makatulo mo akong ninigaran. Paghali paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na puon na padi, asin ang mga gurang kan banwaan laban kay Jesus, tanganing siya ipagadan. Ginapos siya ninda, dinara asin ipinaubaya ki Pilato na gobernador. Dangan si Judas na iyo ang nagpasaluib sa iya, pagkahiling na si Jesus kinundinar, nagbasol. Ibinalik ang tulong-pulong pidasong plata sa puon na padi, asin mga gurang, taan sabi. Nagkasala ako sa pagsaluib nin inosenteng dugo. Alagad nagsabi sinda, Ano ang labot mi? Bahala ka. itinapok ang mga pirak sa santuaryo. Nagliklik siya asin pagharayo, nagbitay. Ang mga puon na padi, kinuaan kwarta, nagsabi, Pinapanganglad na pagsaray kaini sa kabang yaman, huli ta kabayadan ininindugo. Pagkapahatol ninda, ibinakal idto kan lantad kan parakoron na paglulubunganin mga dayuhan. Dahil kaini inapod ang lantad na ito, lantad nindugo. Sagkod ngunyan. Dangan nautob ang ipinataram ki Propeta Jeremias na ansabi, Inako ninda ang tulong-pulong pirak, ang halaga kan pinahalagahan, na ipinahalaga kan mga aki inin Israel, asin binakal ninda ito kan lantad kan parakoron, sosog sa pagbuot sako kan kagurangan. Pinatindog si Jesus sa atubang kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika anhade kan mga Hudeo? Si Jesus nagsimbag, Ika nagsasabi, sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi asin mga gurang, mayo lamang siyang isinimbag. Dangan ang sabi sa iya ni Pilato, Dai mo na dadangog kun gura no kadakulaan na sinasaksi ninda laban sa imo? dai siya nagsimbag sa iya, ni dapit sa saro man lamang na punto sa makuring pagngalas kan gobernador. Lambang fiesta kinakaugalian kan gobernador magbuta sa katawohan nin sarong bilanggo na buot ninda. Dangan igwasinda nin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya pagkatiripon ninda, nagsabi sa inda si Pilato, Si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo, si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo? aram niya baya na huli sa pagkauri siya ipinaubaya. Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iya ang sa iyang agom na ansabi, Hare ka sa suripot na iyan, tamakuring nagtios ako ngunyan sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring hinurot kan mga puon na padi asin mga gurang ang mga katawohan na hagadon si Barabas asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong butasan ko sa indo, Sinda nagsabi, si Barabas. ang sabi sa inda ni Pilato. Ano ngunyan ang gibuhon ko kay Jesus na inaapod na Kristo? Ang sabi kan gabos, Ipako sa krus. nagsabi siya, Anong maraot ang ginibo niya? alagad biyo lugod na nagkukurahaw sinda sa iya. Ipako sa krus. Si Pilato pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa-ugaring ning karibukan, nagkuanin tubig asin naghanaw kan mga kamot sa atuban kan katawohan sa pagsabi. Inosente ako sa dugong ini. Bahala ka mo. Nagsimbag ang bilog na banwaan. Mapasamuyaan sa iyang dugo, asin mapasamuyang mga aki. Dangan niya binutasan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakahampaka, ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan dinaras si Jesus kan mga soldados kan gobernador sa Pretorio, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon. Hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pakasalapid nin koronang tunok, ibinugtak ini sa iyang payo, sarong bangkay sa too niyang kamot. Dangan nagluhod sinda sa atubangan niya, asin nagkalwag na ansabi, Mabuhay, hade kan mga Hudyo. pagkakalwagi sa iya, nagkuasindan nin bagakay asin ipinakulpakol sa iyang payo. Pakarawrawi, hinalian siya kan kapa, sinulutan kan sa iyang gubing asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sindanin sarong taga Sirenio na ang ngaran Simon.
Pinirit ninda ini napasanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na anapod Golgota, buot sa bihon, lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong apdo. Alagad, pag namit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakua sa iya sa krus, binaranga-banga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi nin ripa, dangan nakatukaw, nagbarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo ang isinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, anhade kan mga Hudiyo. Dangan ipinako sa krus kaiban niya duwang tulisan, saro sa too asin saro sa wala. Ang mga nagaagi, naglalanghad sa iya, nagkukuruyong-kuyong asin nagsasabi, Ika na iyo ang magabakan santuaryo, asin sa tulong aldaw mapatindog, ligtasanan sa diri mo, kun aki kan Diyos, asin maghilig ka halos sa krus. siring man ang mga puon na padi, nagkakaluwag kaiba kan mga iskriba asin kan mga gurang, nagsasabi, An iba ililigtas, an sa diri dai ikinakaligtas. Hadis siya nin Israel, maghilig siya ngunyan halos sa krus, asin magtubod kami sa iya. Tiwala sa Diyos, agawon niya ngunyan kung siya buot niya, tanagsabi, Aki ako kan Diyos. siring man ang mga tulisan na ipinako sa krus kaiba niya, tinutuya-tuya siya, puon odto, nagdiklom sa bilog na daga sagkod alas 3. Mga alas 3, nagkuraho si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sa bihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindog duman, pagkadangog nagsasarabi. Si Elias, inapod niya. Tulos nagdalagan ang saro sa inda, kuminuanin isponghan na tinumtum sa maalsom na arak, itinukon sa sarong bagakay ta ipapainom sa iya, alagad nagsarabi ang iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Sa Jesus kuminurahaw giraray nin makusog, asin ipinaubaya ang Espiritu. Maluhod po sa halipot na panahon. Matindog po. Uya ang kortina kang santuaryo, nagisi poon sa itaas sagkod sa ibaba, na duwa ang daga naglinog. Ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan na buksan, asin dakol na hawak ang mga banal na napaturog, nagbangon. Pagluwas hali sa lulubngan, pagkatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad asin nagpahiling sa dakol. Ang sinturyon asin ang kairiban niyang nagbabantay kay Jesus, kan mahiling ang linog asin ang gabos na nangyari, natakot nin makuri na ang sabi, Totoo, aki ini kan Diyos. igwa dumanin dakol na babae na nagtatanaw sa harayo. Itong mga nagsunod kay Jesus poon sa Galilea asin naglilingkod sa iya. Kaiba ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago sa Jose, asin ang ina kan mga aki ni Zebedeo. Pag sinarong, uminabot ang sarong tawong mayaman na taga Arimatea na ang ngaran Jose, na nagiman disipulo ni Jesus. Nagdulok ini ki Pilato asin hinagad ang hawak ni Jesus. Dangan nagbuot si Pilato na itao. Si Jose kinua ang hawak. Pinatos ininin malinig na lino, asin ihinutad sa bagong lulubngan na tinuki sa gapo, asin pinaligidan in dakulang gapo ang laugan kan lulubngan. Siya naghali duman, yaon duman si Maria Magdalena asin ang sarokman na Maria, nagtutukaw sa tungod kan lulubngan. Sunod na aldaw, pagkatapos kan aldaw nin pag-andam, nagtipon ang mga poon na padi asin mga Fariseo ki Pilato sa pagsabi, Kagurangnan, nagirumduman mi, na ang impostor na ito nagsabi kan buhay pa. Pagkatapos nin tulong aldaw, mabangon ako. Kaya ipinagbuot mo na pasiguruhon ang lulubngan. Sagkod ikatulong aldaw. Tatibaad mag-abot ang sa iyang mga disipulos. Habonon siya, asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya hali sa mga gadan, asin ininghuring pagdaya, magiging urog karaot kisa inot. nagsabi sa inda si Pilato, Igwa ka mo nin bantay, magduman ka mo, pasigurwa susug sa naaaraman nindo. naglakaw sinda asin pinasiguro ang lulubngan.
Tinandaanin ka po asin binantayan. Marhay Nabareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Medyo halawig an sa tuyang nadangog na ebanghelyo. Ito an salaysay kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan. Nagpapagirumdom na kita sa aga. Formalmente pupunan niya to an inaapod na Semana Santa. Aram ba nindo na ining Semana Santa ikinakaungis ni Erap? Rumdum pa nindo si Erap, so dating presidente kan Pilipinas. Ang guton siya sa Semana Santa. Aram nindo kung ata, taan Semana Santa sa aga may Domingo de Ramos. Sa Sabado, Iguanin, Sabado de Gloria. O, maray pa ngaya si Ramos, tapos si Gloria, Igwang Aldao sa Semana Santa. So, ngunyan po, Palm Sunday, o ta misa antisipada ini, Domingo de Ramos. Ini an kapinunan mga tugak kan inaapod niya tong selebrasyon kan Semana Santa. Naramduman ko may nadangog akong istorya nin sarong padi. May saro dang aki arong kasubago nagdulok digdi. Tighapot supadi, inosente asin curious na hapot, curious siya. Padre, paano ka ngayon nagigibonin holy water? How do you make a holy water? Sabi kan padi, simplihon man sa nangayanoy. Yung tubig, kagaon mo, tanganing mahali ang gabos na mikrobyo, asin karatanayaon sa tubig na iyan. Mga tugang, ining simanang ini from March 29 poon sa aga hanggang sa masunod na Domingo, April 5, ordinaryo man sa ng simana. Mahal man giraray ang diesel. Yan. Pwedeng igwana naman in strike, transport strike next week. Pwedeng mainiton, arog kan init na namamati tangon yan. Ordinaryo man sa naining simana. But how do we make it holy? Paano magiging banal ining malaog na simana? When we also try to boil the hell out of it. Hahalion taan gabos na karatan. Hahalion niya to itong gabos na pangsadiring interes, pagiging makasadiri, kapaabaw-abawa na yaon sa to. Hahalion ta itong mga kasalan sa tahaw niya to. Tanganing ini, mahimota na maging sarong banal, makahulugan na simana para sa sato. Paano ta po yan kikibuhon? Igwa akong tulong suggestion sa Indo na pwede tang gibuhon. Asinan ibadigdi, pwedeng da itagibuhon. Taan pagpartisiparta sa inaapod na Semana Santa, pwedeng sa tulong paagi magibuta. Asin saro sa ng paagi ang gusto kong isuggest digdi. Not maging saro sa ng observer. So garibaga naghihiling sa nakipelikula. O pwedeng saro kan mga karakter, arog kan mga disipulos, arog ki Judas Iscariote, o arog ki Mama Mary, na naging parte kan istorya kay ining pasyon, o mismong arugon ta an sa tuya mismong kagurangnan. Ano ining sinasabi kong pagiging observer? Saro sa ng crowd, saro sa ng spectator or outsider. Garibaga, pag-abot na Miyerkules Santo, pag-abot na Biyernes Santo, yaon sa nasa gilid, naghihiling sa nakan prosesyon. O bien, nagprosesyon man ngani, pero sige man sa nang pakiistoryahan, nahiling sukabats niya, nag-uli haling Manila, dai na nagtunong tichika, pagpuon sa simbahan, nakabalik na sa simbahan, dai patapos istoryahan. We can possibly participate sa Semana Santa bilang saro sa ng observer. Not too close, not too near. Neither too close, neither too near. Saro sa ng crowd. Saro sa ng nagmamasid kan mga nangyayari. O bien, pwede man nasaro kan mga karakter. Maging inwelto sa emosyon as in experience kan mga disipulos.
Arog kang namatian ni Pedro, kan pinagnigaran niya ang kagurangnan. Pagmati ni Judas, kan siya, pinasaluhiban niya si Kristo. Asin pagmati kan sa tuyang mahal na ina, kan mahiling niya an sa iyang aki, na yaon, nakapako sa krus. Asin kan ibang mga disipulos na binayaan na ngani an sa tuyang kagurangnan, except for John, na iyo ang saro kan mga natada, duman sa pamitisan kan krus. Pag kita baga naghihiling ti pelikula, minsan, bako man sa nakita naghihiling, namamatayan ta minsan, arog kang iba, turog na. Oh. Namamatayan ta minsan, so pagmati kan bida, inaapi, napapahibi kita minsan. Kung makaulok ang pelikula, grabe ang satuya man na haraha. Bako. Oh. Nagkukurahaw na ang padi, turog man giraray. Iyo baga po, pag naghihiling kita, nadadara ang satuyang emosyon. Yan. Ipahali ko na iyan na armrest dyan. Nakasuunat, tapos arog ka. Sa aga, ipalagadi ko na iya. Yan. Pangtulong paagi, mga tugang, matiunta mismo, so experience siya kan sa itong kagurangnan. Itong sabihon terribleng mental, physical, and spiritual suffering na sa Kalbaryo. Magayon man na ilaagtaan sa tuyang sadiri, sa siring na pagmati asin kamugtakan kan sa tuyang kagurangnan. We join Christ and imitate Him. Ilaagtaan sa tuyang sadiri sa iyang kamugtakan so that we can also share in His victory and we can be led to the celebration of Easter. Anong klaseng istorya ining inaapod niya tong passion story? Istorya kan passion. Number one, it is a story of betrayal. Istorya nin pagpasaluhin. Nadangog ta, gurano sa na pinabakal po ni Judas ang sa iyang maestro, 30 pieces of silver. Oh. Pakatapos kaining sermon ko, get one whole sheet of paper, tama-exam kita. O tandaanin do, 30 pieces of silver. A price of a slave. Trinayduran mo dahil lang sa 30 pedasong silver. Baratuhon manan sa imong barkadang iyan. Ipinabakal ka sana sa siring kaiyan na halaga. Haluyon ang panahon, pigparahanap ni Judas ang oportunidad for him to be able to hand him over duman sa mga Romano. Tanganing itao niya ang sa tong kagurangnan sa sainda. He kept looking for an opportunity. He started with small things. Dahil ta siya ang treasurer, nagpuon sana sa paikit-ikit. Yeah. Sa Lunes, madadangog tang Ebanghelyo. Sagin man si Judas, nagsabi, duman kay Maria na inulaan, anbitis kan kagurangnan kay mahal na pahamot o olor. Kung ang presyo ngaya kaiyan, ipinabakal na sana iyan sa mga, ipinabakal na sana ulor na iyan, asinan kabaklan itinao sa mga duka, bako man dahil ta nagmamakulog siya sa mga duka, kundi, dahil ta siya to treasurer, pag pinabakal sa ulor, maduman sa indang pundo, asin supundo, pig-iikit-ikit niya. Ining mga kurap ngun niya, nagpuon-puon sa naiyan sa 10% ngun na, taod-taod, 30% na. Kaya bagaan mga tinampong dapat 500 meters, nagigina sa ng 100 meters. Little infidelities can indeed lead to great betrayal. Nagpuon sa nanguna si Agumo sa Paturotex, taod-taod, nagdurodate na, taod-taod,
nasa sugo na. Sisay ngayay ni agom na triksing nagaapod sa imo. Ay si triksi gaya, so ayam ngayon kang kataid tang haro. Taod-taod, nagring na naman sa telepono. O nagaapod naman ngaya si triksi, itinao sa agom na lalaki. Sabi kan agom na lalaki, o ta si triksi, so ayam. See, little infidelities can lead to great betrayal. Pangdua, ang istorya kan pasyon, istorya nin pagbaya o pagnigar. Sabi ni Pedro, daw anong mangyari kagurang nanday ta kababayaan. Despite the warning na sinabi sa iya kan sa tong kagurang nan, bago magturaok an manok nin makatulo, pag niligaran mo ako, Pedro, ay, dahi ta kapag niligaran. Iibahan ta kasagpod sa kagadanan. And Christ was correct. Kang dinulok si Pedro, kaya ining mga babae, duman sa may pritoryo, hinapot siya, bakong ikakadrian kasalan ko, tigagadan ko ngaya ang nagtutubod sa Diyos. Sabi ka nagkumpisal, ika kaya padre, nagtutubod ka sa Diyos. O, sabi da akang padi, kaya ko na itaram sa pangaran, tubod-tubod ngaya kaya. Gari arong kaya ni si Pedro, bako. O, dahil kung ani siya midbit. That gives us the impression, mga tugang, that when we are too confident about our strength, we often disown and deny the Lord by our actions. Pag nagtiwala ka ng maray sa sadiri mo, namamatian mo, nagaribagad, dai mo na kaipuhan ng Diyos, kayang-kaya mo ang 127 or 124 per liter kang diesel, dai ka nakamati nin krisis sa sinpagtios. I don't need you, Lord, in my life. We also deny Him sa satuya po buhay. Kaya dai maglugo-lugo kung minsan pipaagi kita nin krisis. Kapag may krisis, nakakatangad kita, Diyos ko, paano na kami? Mahalo na ang barakanon. Oh. Di ba? Takong minasarig na ang tao sa iyang sadiri, dai na niya narurumduman ng Diyos, pinagninigaran niya na ang mahal na Diyos. Pangtulo, the passion story is the story of loneliness. Istorya ng kamunduan. Imagine, pinasaluhiban ni Judas. Pinagtraidoran ka sa iyang sadiring disipulo. Pinagnigaran mismo ni Pedro na iyong pinadugaan niya, ikangayaan, Pedro, gapo, sa saimo, itutugdok, ang simbahan, ang liyabe ng kalagitan, ipapaniwala sa imo ngunyan, pinagnigaran ka, asin pinagdulagan kan kadaklan ng mga disipulos. Arain mananggad sa ibang disipulos. Nagdurulag na. Arog kang iba man ng mga server, pagkatapos kang party, dahil na nag-serve. Arog kang iba, pagkatapos na ma-install, o ganyan may install, may gigibuho na naman kitang installation, kan mga bagong ministers, magpuon sa lay ministers, hanggang sa lector, o pagkatapos naman kan Semana Santa, daraina naman, mahiling mo naman, Christmas party. Pinagdulagan siya. So, mamundo o na eksena ba ko? O gariman sa na magurang na pagkatapos mong padarakulaon, suaki mo, pairiskwilahon, kamuna naman sa nang duwa ang natada sa harong. Mamundoon ano? O, kaya sabi kay ito sa kuya kan, paano ka na ngaya, padre? Paggurang mo, o ngunya nahiling ko ito, o paratas na kita. Kamuna sa nang duwa. Dahil ka ngayang aki, irak man sa imo. Harain na yako sa mga aki mo, nag-aragum na kaya ngayon. Di ba? Mamundo. Na pagmati asin, eksena. And that gives us the impression na ining istorya kan pasyon,
nagsasabi asin nagpapagirumdum sa tuya mga tugang that those who pursue the path of righteousness often walk a lonely road and wage a lonely struggle. It's taking the lonely road of the cross. Kitang naghihingawang maging marhay asin matanos. Definitely, an aatubangon tang dalan ahead of us is the lonely road of the cross. That is the story of passion. Ultimo, Lola, ultimo na po. It is a story of suffering and death. Istorya nin pagsakit asin kagadanan. Terribling sabihon ta mental, physical, and spiritual suffering of Christ. Imagine, suinagihan niyang pagsakit. Bako sana physical, kasabay na ang mental suffering. And of course, the spiritual suffering that He went through. Sa buhay, iyo man yan pinapagirumdum sa tuya. Ito da ang nabubuhay, arog sa satong kagurangnan sa pagsunod kan kabutanin mahal na Diyos, garibaga sa kinakban, iyo lugodan, api. Pero so nabubuhay, bako susog sa kabutanin mahal na Diyos, iyo lugod ang nagiging matrayumpo sa buhay. Dakul na maleta na nare-receive. Kaya kung minsan, napapahapot na sa nakita, ngayataan mga maray lugod na tao, iyo lugod ang nagsasakit kasi nagtitios. Pero ngaya itong mga maraot, iyo lugod ang nag-aasenso sa buhay. Why do good people suffer and the evil ones prosper? Hapot ni Job sa satong kagurangan. Matrum dumunta, mga tugang, ining istorya kan pasyon, pasakalye pasana ini. Bako ini an katapusan. An istorya kan pasyon, pasakalye, pasiring. It is a prelude to the resurrection of Christ. Taan katapusan kan istoryang ini, iyo po na si Kristo, dinaugyaan kagadanan, nabuhay siya liwat. We would not be celebrating Passion Sunday or Palm Sunday today if the story ended in death. We celebrate it because Jesus has risen from the dead. Amen? Paghuna nindo tapos na. Dai pa. Ang selebrasyon kan Semana Santa, minaimbitar po sa to mga tugang. Bako sa nadangugon ining halabang istorya kan pasyon? Bako sa nang maghiling kan mga prosesyon? O magdalan ka ini? Kundi, iniimbitaran kita na magi mismong inbuelto sa pagsakit asin kagadanan kan sa tong kagurangnan. Tanganing makisumaro man kita sa saiyang kapang ganahan o resurrection. Amen? Yan. Kabanga sa na pagkomunyon at yan ang itatao kong ostya sa mga nagturog sa misa. Sa ngaran ka nama, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Tindog po kita. Ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parapakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusog kan tataramon, asin halimbawa na Jesus, mamibigita sa satuyang Diyos noon na Ama, na kulog, asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to, asin sa gapos. Sabihon tapo sa kada petisyon, kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadago sa iyang dalan nin pagtios na siya sa nangsaro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sindakan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kan Simana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas makarami sa kagurangnan, mamibi kita. Kagrati ang sa iyong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, inanyugaan sa samuyang mga pamibig, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe, nin pagsarig asin pagkaherak, pakipag-ulian asin pagpasalamat, nin katalingkasan asin pagkasabot huli kay Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo magin haranisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kayan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kan daing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman,
huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaas ang mga espiritu. puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikan, an sa iyang kagadana nagpara kan sa mong mga karatan, asinan pagkabuhay niya liwat nagwara sa mo kan kaligtasan, kaya kay ba kan gabos na angkeles nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang na si Hesu Kristo. Siya sa rugaring yang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na inudolot para sa Indo. Sirigman, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa girari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad, kan mga kasalan, ini ang pagibuhon ito sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, an kapahingaloan kan kalag ni Mercy. Saro kan mga aktibo niya itong miyembro kan parokya, saro kan mga leaderess kan sa tuyang choir. Siya, asin gabos na mga gadandangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, nakainto pa nakapagaya-gaya sa imo,
magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhat sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, dayaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arwal daw, itaong mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naharay kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos ta kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristong kagurangnan ka na nagsabi katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghininga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na simpagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. niya nahihiras sa lambang saro, ang inako niya tong katulinongan. Peace be with you. Mga dugang wiyaan, kordero kan Diyos, wiya si Kristo, nagpapara kan mga kasadlan kan kinaban. Paladan kitang wiya digdi na makikisumaro sa iyang pangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patulubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo na mimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, ulikan pagkagadan kan sa imong aki.
gibuhon mong makaabot sa samong minamaot. Huli kan sa iya man sa nang pagkabuhay liwat, huli kay Kristo na samong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,779 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,633 pesos and 70 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,068 pesos and 20 centavos para po ini sa tada. Sa aga, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Magkakaigwa nin pagbendisyon nin palaspas sa may ampang nin Tanchuling College, Barangay Rizal sa oras na alas 6 sa pagkaaga. Asin susundan man po nin prosesyon pasiring digdi sa St. Jude. Sa Abril 1, Miyerkules Santo, magkakaigwa po nin Lenten Recollection asin Confession. Pagkatapos nin alas 5:30 sa hapon na misa, iniimbitaran po kamo na mag-atindir. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Marso, hali sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos and 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Abril. Maawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa nagkapirang anonymous, 5 anonymous na tig 500 pesos, 2 anonymous na 300 pesos, MB Store 500 pesos, Kathleen Joy Perez and Jade Agarin 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita gabos para sa huring bendisyon. Salamat po sa gabos na nag-participar sa tuyang misang unya, naglingkod sa altar, magpuon sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay minister, mass collectors, asinan sa tuya pong mga sakristan. So sa aga po, alas 5:30, duman po, pupunanan sa tuyang selebrasyon sa Rizal Street. Diyan po sa pasiring sa, anong lugar iyan? Shell po, si Rizal. Shell, yan. Palaog po duman, gigibuhanan pagbendisyon kan palaspas. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Ano ba? Ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos.